¿Harto de lidiar con el polvo y los residuos en tu taller? Sabemos lo frustrante que puede ser trabajar en un ambiente desordenado. Por eso, hemos puesto a prueba rigurosamente los mejores aspiradores industriales clase M, evaluando su rendimiento, durabilidad y nivel de ruido. Encontramos 3 modelos que destacan, cada uno con características únicas que pueden adaptarse a tus necesidades. Te invito a que veas la lista completa y descubras cuál se adapta mejor a ti. No olvides revisar los enlaces con precios actualizados en la descripción y, si te gusta lo que ves, suscríbete para más contenido útil. Comencemos. Producto 3. Backmaster VQ1530 SFD C1500WW30L. Aspirador en seco y húmedo. Industrial de acero inoxidable. Función de soplador. Toma de corriente con herramientas eléctricas. Si buscas un aspirador que realmente lo haga todo, este es tu aliado. Destaca por su potente motor de 1500 y su capacidad de 30 litros, ideal para trabajos industriales o en casa. Una de sus grandes ventajas es que puedes usarlo tanto en seco como en húmedo, gracias a sus filtros de cartucho desechables y filtros de espuma. Además, cuenta con una toma eléctrica integrada, perfecta para conectar herramientas eléctricas y aspirar el polvo mientras trabajas. Su construcción en acero inoxidable le da durabilidad y resistencia, y su cabezal de piso en modo doble te permite cambiar entre alfombra y piso duro sin complicaciones. Lo que más me convenció fue su función de soplado, que convierte el aspirador en un potente ventilador al instante. Ten en cuenta que su diseño robusto puede ser un poco pesado para moverlo con frecuencia. Por 112 €, es una opción sólida frente a aspiradores más genéricos, que no ofrecen esta versatilidad. Si quieres más detalles, mira el enlace para ver el precio actual. Producto 2. Stanley Aspirador Multiuso SXVC 30XTDE, de sólidos y líquidos con toma para herramientas eléctricas integrada. 1600W 30L. Si estás cansado de lidiar con el polvo y los líquidos en tu espacio de trabajo, este aspirador es para ti. Destaca por su potencia y versatilidad, ideal tanto para el hogar como para entornos profesionales. Su diseño robusto con depósito de acero inoxidable te asegura una larga durabilidad. Además, cuenta con un doble sistema de filtrado que protege el motor de los residuos finos. La toma para herramientas eléctricas es un gran plus. Se activa automáticamente cuando enciendes la herramienta, capturando el polvo al instante. Lo que más me convenció fue su capacidad de adaptación a diferentes tareas, desde limpiar en la obra hasta aspirar el garaje. Ten en cuenta que, aunque es potente, su tamaño puede ser un poco voluminoso para espacios reducidos. A un precio de 129 €, tienes un aliado eficaz para mantener todo en orden. Si quieres más detalles, tienes el enlace en la descripción. Producto 1. Aspirador industrial profesional Swift TB319-80L3B. Aspirador potente seco y húmedo. 3 motores de 1200W, 3600W. Depósito de 80 litros de capacidad de acero inoxidable. Este aspirador es una bestia en el mundo de la limpieza industrial. Su potencia es impresionante, ideal para aspirar cualquier tipo de suciedad, ya sea seca o húmeda, en una sola pasada. Con su depósito de acero inoxidable de 80 litros, no tendrás que vaciarlo constantemente, lo que ahorra tiempo y esfuerzo. Además, cuenta con un sistema de filtración avanzada, que elimina partículas hasta 0,3 micrones, asegurando un ambiente más limpio. Su diseño robusto y móvil, con 4 ruedas giratorias, facilita el desplazamiento por cualquier superficie. Y el vaciado rápido es un gran plus. Solo inclinas el depósito y listo. Lo que más me convenció fue su eficiencia en entornos industriales, superando a opciones más pequeñas, que requieren más atención y son menos potentes. Ten en cuenta que, aunque es un equipo formidable, su precio de 441 € puede ser una inversión considerable. Si quieres saber más, mira el enlace para ver el precio actual. Si buscas un aspirador industrial que no te falle, el *** Backmaster VQ1530 SFDC *** es la opción más equilibrada. Con su potencia de 1500W y la capacidad de 30 litros, es perfecto para quienes necesitan rendimiento sin gastar una fortuna. Además, su función de soplado y la toma de corriente para herramientas eléctricas lo hacen súper versátil. Si prefieres algo con más capacidad, el *** Swift TB319 *** puede ser tu alternativa ideal.
Con sus 80 litros y 3 motores, es una bestia para trabajos más grandes, aunque es un poco más costoso. Recuerda que los precios y la disponibilidad pueden cambiar, así que revisa los enlaces en la descripción. Y si quieres más contenido útil como este, suscríbete para no perderte nada.